Je vais vous présenter. Non, plus tard. Je vais vous dire des poèmes. Ça vous va? Alors, poème politique. On en arrive au communard. D'abord, il a écrit des poèmes politiques sous l'Empire. Soldat de 92, par exemple. Hein. Le forgeron. Hein. Celui-là, vous le connaissez tous. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Déjà au niveau de la versification, c'est où le soleil de la montagne fière luit. Hein, des constructions, déjà plein d'images. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert, où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges aux côtés de moi. Et souvent, on a dans Vénus Anadyomène, comme ça, la fin qui détruit. Il ne veut pas être romantique, Rimbaud. Alors, je vais reprendre mes textes poétiques et on va retrouver la commune. Vous allez remarquer l'importance des verbes dans ce poème, et notamment des verbes à l'impératif. L'orgie parisienne où Paris se repeuple. Oh, lâche, la voilà, dégorgée dans les gares. Le soleil expia de ses poumons ardents les boulevards qu'un soir comblèrent les barbares. Voilà la cité belle assise à l'Occident. Allez, on préviendra les reflux d'incendie. Voilà les quais, voilà les boulevards, voilà sur les maisons l'azur léger qui s'irradie et qu'un soir la rougeur des bombes étoila. Cacher les palais morts dans des niches de planches. L'ancien jour effaré réfléchit au regard. Voici le troupeau roux des tordeuses de hanches. Tordeuses de hanches, il est dans c'est les prostituées. Soyez fous, vous serez drôles, étant hagards. Tas de chiennes en rut, mangeant des cataplasmes. Le cri des maisons d'or vous réclame. Volez, mangez. Voilà la nuit de joie au profond spasme qui descend dans la rue. Ô buveurs désolés, buvez. Quand la lumière arrive intense et folle, foulant à vos côtés les luxes ruisselants, vous n'allez pas baver, sans geste, sans parole, dans vos verres, les yeux perdus au lointain blanc. Avalez, pour la reine aux fesses cascadantes, écoutez l'action des stupides hoquets déchirants. Écoutez, sautez aux nuits ardentes les idiots râleux, vieillards, pantins, laquais. Ô cœur de saleté, bouches
un vin pour ces torpeurs ignobles sur ces tables. Vos ventres sont fendus de honte. Ô vainqueur! Ouvrez votre narine aux superbes nausées. Trempez de poison fort les cordes de vos coups. Sur vos nuques d'enfants baissant ses mains croisées, le poète vous dit: ô lâche, soyez fous! Parce que vous fouillez le ventre de la femme, vous craignez d'elle encore une convulsion qui crie, asphyxiant votre niché infâme sur sa poitrine en une horrible pression. Syphilitique, fou, roi, pantin, ventriloque, qu'est-ce que ça peut faire à la putain Paris? Vos âmes et vos corps, vos poisons et vos loques, elles se secourent de vous, hargneux, pourris. Et quand vous serez bas, geignant sur vos entrailles, les flancs morts, réclamant votre argent, éperdu, la rouge courtisante au sein gros de bataille, loin de votre stupeur, tordra ses poings ardus. Quand tes pieds ont dansé si fort dans les colères, Paris, quand tu reçus tant de coups de couteau, quand tu gis retenant dans tes prunelles claires un peu de la bonté du fauve renouveau. Ô cité malheureuse, ô cité quasi morte, la tête et les deux seins jetés vers l'avenir, ouvrant sur ta pâleur ces milliards de portes, cité que le passé sombre pourrait bénir. Corps magnétisé pour les énormes peines, tu rebois donc la vie effroyable, tu sens sourdre le flux des vers livides dans tes veines, et sur ton clair amour rôder les doigts glaçants. Et ce n'est pas mauvais, tes vers livides ne gêneront pas plus ton souffle de progrès que les Styx n'éteignaient l'œil des cariatides, où des pleurs d'or astral tombaient des bleus degrés. Quoique ce soit affreux de te voir couverte ainsi, quoi qu'on ait fait jamais d'une cité ulcère plus puant la nature verte, le poète te dit: splendide est ta beauté. L'orage a sacré ta suprême poésie, l'immense remuement des forces le secours. Ton œuvre bout, ta mort gronde, cité choisie, amasse les strideurs au cœur du clairon lourd. Le poète prendra le sanglot des infâmes, la haine des forçats, la clameur des maudits, et ses rayons d'amour flagelleront les femmes. Ses strophes bondiront: voilà, voilà, bandit! Société, tout est rétabli. Les orgies pleurent leur ancien râle aux anciens lupanards, et les gaz en délire aux murailles rougies flambent sinistrement vers les azurs blafards. C'est écrit bien sûr après la semaine sanglante. Et quelle force de poésie. Et on peut dire que chaque fois on trouve dans le verbe de Rimbaud une nouvelle image qui paraît. Alors ça, c'est considéré comme une prise de position, bien sûr, de Rimbaud en faveur des communards. Il aurait écrit une constitution pour les communeux. Elle n'a pas été retrouvée, mais ils ne sont pas beaucoup à avoir pris position pour la commune de Paris. Verlaine, Rimbaud, Vallès, et puis, plus curieusement, Villiers de l'Isle-Adam. Victor Hugo après, pour défendre l'amnistie. Mais Victor Hugo n'a pas forcément toujours apprécié la commune. Alors, je ne parle pas de Georges Sand.
que je ne qualifierai pas ce soir. On a compris. Les mains de Jeanne-Marie, autre poème communal. Jeanne-Marie a des mains fortes, mains sombres que l'été tana, mains pâles comme des mains mortes. Sont-ce des mains de Rohanna? Ont-elles pris les crèmes brunes sur les mares des voluptés? Ont-elles trempé dans des lunes aux étangs de sérénité? Ont-elles bu des cieux barbares calmes sur les genoux charmants? Ont-elles roulé des cigares ou trafiqué des diamants? Sur les pieds ardents des madones, ont-elles fané des fleurs d'or? C'est le sang noir des belladones qui dans leurs paumes éclatent et dorent. Mains chasseresses des diptères dont bombinent les bleuisons aurorales vers les nectaires. Mains décanteuses de poison. Oh, quel rêve les a saisis dans les pendiculations. Un rêve inouï des Asies, des Kengavars et des Sions. Ces mains n'ont pas vendu d'orange, ni bruni sur les pieds des dieux. Ces mains n'ont pas lavé les langes des lourds petits enfants sans yeux. Ce ne sont pas des mains de cousines, ni d'ouvrières au gros front que brûle, au poids puant l'usine, un soleil ivre de goudron. Ce sont des ployeuses d'échine, des mains qui ne font jamais mal, plus fatales que des machines, plus fortes que tout un cheval, remant comme des fournaises et secouant tous ces frissons, leur chair chante des Marseillaises et jamais des éléisons. Faut rimer avec frisson. Ça serrerait vos coups, ô femmes mauvaises, ça broierait vos mains, femmes nobles, vos mains infâmes, pleines de blanc et de carmin. L'éclat de ces mains amoureuses tourne le crâne des brebis, dans leurs phalanges savoureuses, le grand soleil met un rubis. Une tache de populace les brunit comme un sein d'hier. Le dos de ses mains est la place qu'on baisa tout révolté fier. Elles ont pâli, merveilleuses, au grand soleil d'amour chargé, sur le bronze et des mitrailleuses à travers Paris insurgé. Ah, quelquefois, ô mains sacrées, à vos poings, mains où tremblent nos lèvres jamais désenivrées, crie une chaîne aux clairs anneaux. Et c'est un soubresaut étrange dans nos êtres, quand quelquefois on veut vous déhaler, main d'ange, en vous faisant signer les doigts. Bon, à travers Paris insurgé, je pense que là, on ne peut pas ne pas dire que c'est un poème sur la... C'est pas un poème sur la commune. Voilà, donc j'ai choisi ces poèmes-là pour vous parler de Rimbaud communard. Comme j'ai encore beaucoup de choses à vous dire, je vais évoquer. Donc, alors,